Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya social mediar bái bondú ókkol, macállah, yián to ekkán beci dami hotá, munafik somporke. احذر من المنافق الملعون الذي يمدحك بوجودك ويشوه صورتك بغيابك. Munafik hodún óiye de beci rong dhong loi sole, buzí no fare fán gorí sole. Tuáñr muúntu óile tuáñr neknam beci goríbo, kintu tuáñr fisé óile tuáñr izzot somman loss ó de, endilla goríye bodnam goríbo. Tuáñr izzot somman loss ó de, endilla gorí bodnam goríbo. Etollá munafik hodúnottún beci dure táa fore. Munafik hodúnottún beci dure táa fore. Tarfore ki goríba? Millat Rohingya zun, unto obuz, cikka dikkar obab. Rohingya biyagúnore fekari, Rohingyar bútore obuz manúic beci de etollá honó uggúa dol no goille sorasori ibáre munafik hoó no za. Hodún maincóre hoó za. Zemon, Arkanor jihad ziyán Kuran ar Sunnar rulor uore gorá foitto zinis ziyán, yíanottún furafuri gafil uggúa organization íba óilde Solidarity Organization buli hoó, kuwot hoó. Fura zindigi beçi meçi thiañ gari don doulot, beçi meçi thiañ gari don doulot, nofsor gulami goijjé de. Un munafik. Rohingya millot zodi esposto rufe munafik saito só, zati loi beimani goré de, woton loi beimani goribo de, nizor janor lalos, doulotor lalos asé de organization, íba prai manúic biyagún munafik. Íba honnúa RSO organization zibá asé. Iín añára beci gañthi, beci gañthi, beci hoile beci. Honódin Kuran Sunnar rulor uore organization uçí Arkanor zominot ham goribo de endilla honó organizationore, job tok ke RSOr uggúa munafik hoddo zodi basi táke, honódin zinis yián sohoze goitto no dibo, hámaká bagawot goribo. Din nei. Ulama biddec, alem birodhi organization, ukhuwot birodhi organization, bái birodhi organization, muhabbote pec no aibo honódin tuáñr ikká. Maf hoó de zinis yián ítarar bútore no faiba, dil endilla hóraf. Etollá ei munafik organizationor manúic zun ekbar íba bole buzurg óiye, asman uzu ukkil goi, tui abar lami aiccé, toóu de biccá no zaiyo honi giyé, hóbordar, búl goriba. RSOt asé de manúic zun, unore zodi honi giyé biccác goijjó de óile, wallah tuáñr imanor somosya. Honódin biccác no goriba unore tuáñr. Yohud ar Nasara kaferore zendilla biccác no goriba, RSO hoiyóre zin manúic, inore honódin biccác no goriba. Abadan. Kiyá? Unor bútore diyan zinis beci. Hoyekkán zinis asé, ere bútore diyan zinis beci. Ekkán óilde doulotor lalos, arekkán óilde moutor dhor. Há? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Karahiyatul maut ziyán, yían ítarar bútore asé, hubbud duniya yó asé. Ar asé de munafiki. Ar honikiyóre tarai goribo de ham, oinno honikiyóre goitto no dibo sohoze ar ki. Etollá Allah pak ítarar di ham no lor. Ítara ze hono plan goribo, ai aijja tui declare din mori giloi, hóbor zara zuta maijjo. RSO organization hoó de íbaye ze hono plan goribo, hámaká asor háibolla ki rakíba. Hoito samoyik dekíba de ekka bálai torof gaiye félaiye buziba, kintu fore zai abar asor háibo. Kiyá hoó faro na? Dilot nefak asé ar sugure de manúic ólor. Wallah Rabbul Kaba, ar misá hotá nai. Añí manúic ún beci gañthi. Ar sugure de manúic ún beci munafiki, munafiki niyot asé manúic únor bútore. Dinottún dure, dórmottún dure, gafel. Buk zolai faijja, dilot rohóm doya nai unor. Hotá no buzó? Maf gorónor salahiyot nai unor bútore. bil kharaf. Etollá to Bangla óilde yián, সেই রঙিন ভণ্ড থেকে সাবধান, যে আপনার উপস্থিতিতে আপনার প্রশংসা করে এবং আপনার অনুপস্থিতিতে আপনার ভাবমূর্তি বিকৃত করে। Hotá no buzó? Etollá RSO-r bondho siting zun asé, Allah onore hedayot douk. Dua gorit faro, dua gorit faro. Tobe ere biyagún to no, ar kissú fuain mojburit giyé de asé de, mane ne, mojburit. Éilla asé. Etollá RSO hoódde manúic un honodin firi no aibó, gumra insán. Un ulama biddec, Islam birodhi organization, dhormo birodhi organization, Mog bagir thengle koinna kutta kuri boinne de organization, nizor báiyore direct zaiyore amna samni guli gore de organization, manúic hottakari organization. Endilla dil háraf manúic zun asé, unar nam RSO. RSO organization manúic un bistor háraf. Honodin biccác no zaiba. Fuare fuare tuáñra asar maitte deri no goribo. Sobsaite beci boro botobbas diyan jinis asé tarar bútore. Hubbud duniya, ekkán duniyar muhabbot, lalos, ar ekkán moutor dhor. Ar ekkán óilde munafiki goitte deri no goribo manúic un. Nai kulat tuli zazzi, salonot tuli salli, ar zohot bun ói. Ebong sartofor, nacukur, etollá RSO hoódde organization iba honodin millotor balai gori no faribo de, yián belleki rakiba tuáñra. Añí mori gilói. Zodi honodin RSO hoódde bei millotor balai goijje, buziba de ere gufone 50cán burair niyot asé itarattún. Yián buzi loiba. Yohudir moto. Yohud ar Nasara zara, itara tuáñre uottún bát dibo, faní dibo, kintu burair niyot asé, házar dhoilla itarattú. Etollá tuáñre bát der, faní der, de na no. Ruáingare bát der, faní der, ene de naki? Kiristan banaibolla. Forman faiyo na? Ruáingare bát der, faní der, ene naki? Atur banadde turare. Ói Arkan state ziyán yián háli gorai, tura beggúnore olos banai, bidecor lub lalos turar bútore dhukai di félaiye. Tor sára, gór sára, woton sára, dec sára banaibar plan tarar átot. Notoba Yohud Nasara zodi sa, ek boithokot faisala gori di fare, yián Ruáingar Arkan eddur óite eddur, halas. Yián dibo honodin sombob no. Zar hók tattú mari luwa fore. Hotá no buzó? Etollá honikka ar acá no goriba. Hore? Banglar simana bordaror bútore honikka ar acá no goriba. Ar acá zodi tuáñrattú gora fore, Arkanor bútore ar acá asé de óile bilkul ere hissa loiba, tarare help goriba, osubida nai. Kintu Bangladecor simana bordarot ar acá no goriba, kiyónki ar acáre ere wanted gúcona goijje de jinis iín ar hagos ere guruf gurufe fai. Añí nize no gori. Suza hotá. Decor law mani soliba, decor kanun mani soliba, nomaz foriba, zikir goriba, telawot Kuran goriba. Handar adai goriba, wotonolla mehénot goriba. Bilkul goriba. Tobe Mog bagit hissa no loiba hono Ruáinga. RSO-t honikka hissa no loiba, búlo no loiba. Hóbordar. Ei munafek ókkolottú dure táiba. Añí moot foijjonto dure táikkum. Hotá no buzó? Bazu ki aró hoó de tui engori RSO-r biruddé hotá hoó de tuáñre mari félaile keén óibo? RSO-ye házaro manúic maijjé, te añár moto uggúa beça maille ar ki óibo? Te ene jahannamor listibukto óiye, añáre mari eno jahannamot zaibo de, osubida ki? Hotá buijjó? Etollá RSO hoó de ibá beci háraf. Bistor háraf organization, ibáttu dure táiba biyadób.